baze ngamandla bemele ukhuseleko lamanina nabantwana. Lo mbutho ungafumani maqithiqithi kurhulumente uthi amaxhoba mawathethe kwaye ukhuthaza umanyano. Abantwana balikamva lethu and ke ngoku xa thina singabaphuhlisi kanye singazimoldi ingqondo zabo zisencinci, we are making them think baqhelane nesimo sabo, bayi-accepte. You know what, ixhomekeke emntwini into yoba aphume kwi-situation yakhe. Ulunga Nqayi ugwetywe ubomi entilongweni ngokubulala uNokwanda Patoka nalowo lo mbutho uthiwe ngaye. Nangona ingalo yomthetho idlale indima yayo, usapho lexhoba lonelanga. Umyinge ka-90% wamaxhoba odusha olusekelezelwe kwisini ngamanina. Amaxhoba angapha kwesiqingatha aphakathi kweminyaka ngama-20 ukuyotsho kuma-39. Abantwana abancinane basemngciphekweni, kodwa amatyala athi angavulwa. Sinazo ii-cases apho zinxulumanisa nabantwana. Ufumanise kuba kukho ootata abadlwengula abantwana babo. Ibe zii-cases ezingahambeli phambili ngoba sisenalento yethu yabantu abamnyama abathi masiyithethe isikhaya. Kufuneke ndiyenzile mna izinto ndibe yindoda engqondo izithuba mandikhusele abantwana abangamantombazana mostly. And ngoku enye into funeke ndiyinqande nendiyibonayo itshomi yam because abantu abaninzi apha ngaphandle bafumana i-peer pressure ngetshomi. Aphantse angama-11,000 amatyala okudlwengula avulwe kwinyanga nje ezintathu zokuqala kwalo nyaka. Kwiindaba ze-SABC, ndingo-Gqeberha, eGqeberha.